And yes, so to follow us discuss this matter, na social commentator and plus OAP Ezugu Chukwudi. Chukwudi, we dey greet you this evening. I greet you, my sister. Good evening o. Ehen, good evening. Thank you say you join us on top news again and this casual evening. So you think say na good idea and to cut and budget wey dem do for education and health to take renovate our own National Assembly? Okay, so e go dey very, very important make we explain wetin the situation be so that everybody go understand. Now, budget na estimate. That is something wey be say you go draw up based on your plan and your preparation for wetin you wan achieve. For example, if I wan cook ofe Owerri, I go draw up budget of wetin I go take cook the ofe Owerri. I fit put maybe crayfish or wetin dem dey call prawns. I fit put pomo, I fit put cow leg, I fit put different things wey I go use prepare am. That na my budget. Na the thing wey I don draw up. But if I go market, wetin I fit see fit different. Prawns fit don dear. Cow tail fit don dear based on the way wey be say things take dey for inside market. I go gats change am. Na wetin happen with the 2020 budget. Now, going into the year 2020, as dem dey work budget, the executive send the budget estimate to the legislative arm of government. Now, the legislative arm of government dey use wetin the constitution dey call the power of appropriation to wear recommended glass to check that budget. Now, after dem don check am, dem don agree say, okay, na like this we go spend money. Dem put the benchmark based on say na oil na im we dey always dey make money from. But because of the coronavirus pandemic wey come shake everywhere, we need to go back to the drawing board, go see how we go take rearrange. Now, people don already first dey complain first say 37 billion inside this our 2020 budget. Na im dem bin first put say dem go take renovate the National Assembly complex. People first dey para that time. But as coronavirus don come and we come dey move, we don reach where we need to revise the budget. To revise mean say we go carry biro, take check am again, comot some things, put some things. Now people come dey look say, wait o, for budget wey we revise, considering the fact say na health situation or crisis na im we dey face, you come cut comot from health, you come cut comot from education. Even though dem cut comot from that budget o, people still dey talk say based on scale of preference, that is the thing wey dey important pass. Person wey be say im house dey burn, the person no go dey run up and down say e dey find rat. Na how e go take save im property? Dem come dey wonder how you go take cut from health, cut from education, and even though you cut from say you wan renovate, you still set aside 27.7 billion naira say you wan use renovate National Assembly complex. Plenty people dey vex, plenty people dey para, plenty people dey shock. Now, make I come do the breakdown so that plenty people go understand. Now, if you check for universal basic education, based on the thing wey be say dem put before for that universal basic education, na 111.7 billion naira. 111.7 billion naira. Na im dem put before for inside 2020 budget. But as dem don change the thing now, e don become 51.1 billion naira. From 111.1 billion, sorry, from 111.7 billion to 51.1 billion naira. And this thing now represents 54% cut. You comot 54% inside universal basic education money, 54%. Make we come go for the health. Now for the health, dem don reduce that one to 25.5 billion naira. And that 25.5 billion naira wey dem reduce am to, dem comot this one from 44.4 billion naira. So for health before, na 44.4 billion naira. For universal basic education before, na 111.7 billion naira. But for health now, e don reduce to 25.5 billion. For universal basic education, e don reduce to 51.1 billion. Now, for this health, na 42% na im una comot. You comot 42% from health, you comot 54% from universal basic education. People come dey ask you say, wetin be the percentage wey you comot for inside the renovation of National Assembly complex? Some people even dey talk say, shey na renovation na im suppose dey worry us now? Now wey we dey inside pandemic, children no dey go school, people dey complain, and you come comot money from health, you comot money from education. Even though you comot money from renovation, you still wan use 27.7 billion to take renovate. Now make I come talk the one wey be say go shock plenty people. Now this budget belong to all of us inside this our country o, because as we dey like this now, the budget wey dem budget na for all of us. Make I come break am down so that people go know how much with this cut wey don dey now, how much the money go reach all of us if dem share this thing one after the other. As e dey like this now, for primary health care, as dem don cut am from that 44 to 25.5 billion, if we calculate all of us inside this our country based on our population, that means say government go spend 125 naira, 125 naira per head. This my head wey I dey hit like this, 125 naira na im government budget for this my head this year for healthcare. But the you wey you dey there, 125 naira na im government budget for your head. Our children, our papa, our mama, every Nigerian citizen wey dey this country, with this cut now, 125 naira per head na im government budget. Make I come also go universal basic education, because no be only that one. Now, as government don cut this one for universal basic education now, if you check am o, based on the statistics, around 43 million children na im dey of school age inside this country, that is, wey dey go school. If you calculate am with this cut wey government don cut now, na 1,186 naira. 1,186 naira per child in the year 2020. 1,186 naira. Now, people dey talk say, we know say you go cut. You cut for health, you cut for education. Why e be say you still even cut, you just cut, comot for inside renovation? Wetin you wan use renovation do? How many people dey National Assembly? 360 people for the lower house, 109 people for the Senate. With all the people wey dey work there, all of them, if you calculate finish, all of them, dem no reach 10,000. And for these 10,000 people, you say you want, wetin you wan renovate? Abeg, wetin you wan renovate? If rain fall, the place dey leak. Una no get roof. We know wetin house wey don already run down be. The picture of National Assembly wey me I dey see, the thing still fine o. As Nigeria dey like this, wetin dey us important pass? This healthcare, based on this coronavirus wey we dey face, when our health sector dey like this, make dem carry that money, make dem put am for where dey important. How you go budget 125 naira for everybody head? 120, wetin 125 naira I wan do? If I get malaria, wetin 125 naira I wan do? Chukwudi, the reason why we dey like you on top our news na because when we start to interview you like this, from head to toe, you dey finish all our question without say we go ask you another question. And based on this, we wan thank you well, well, and say you give us all this contribute and everything wey you sama here, na every, and na so e suppose be. Thank you for your time and make you get ogbonge evening. God bless you.